O tá muidir ligar béis leis an obair tá galré tá sé well dearthaín amnolig be muidir galisteach amnolig fan dhéon céad fios so na rangana lig na hefaigh rudí mar sin be muidir ní bhóga isteach nuair a dhéanamid sin logí siad an seanarniamh agus beidir go mé an arclan is eile an fios a dá críicnithe harfa ríthe taurí an blion se thugainn. Na teismothirí tá a gén hena féin tá siad ag dúil go mór leis bunan siad ansoltas na himachtaí a míon galré ar scóirbí ach tá eis nua a dí ar thu tá si tilse acu agus na páistí fásta tá na glóir spás na farsing san arniamh atá gin inis so bé mar jabal a bhád níos mó dheanú donna daoine ag an am sin agus an pobl amlann agus an crat arniamh ar mo chuil le feiceal acu tá siad ag teach tugainn daoine nach ró a gin linn ribbe seo tá siad ag teach na éis agus corchéisna go dé te galré go dé bheits an agus sa sim mór sa ceantar an éis san arniamh. Tródaí go maiid foioi lethar naid rangana ar siológin ar Lena rangana bhí ar siológin an sa teanaid ach tá a bhhaid níos mó spás agin an féas a héanaan seo so tá bhhaid níos mó teismothirí agus daoine de lucht a phobal ag teanta agin ag corcéisnáin go dé tar siol agus go dé an áit seo a tógu tí siad an áit a thógáil foioi lethar so tá siad a ceinte sa phobal faoin áit agus go dé an cineal clara tar siológin agus muide ag obair Lena stéad seo so tá an pobal a teat thugainn agus muidir go amach I meallfaidh phobal fós ag géirí cineal scéal sogin a sceapú agus an clara tá muidir deanú agus tá muidir géirí deafar mór dheanú leis an Ghaeilge a chur an cin go heiles go thomlan in sa phobal éit seo. Le phés a dá a teat be níos mó spás a rís agin be an arclan agin be ranganí eile agus be cuirim lé agin be seall agin sinna le go chur ar fáil be cinema screens mór agin be arclan so be club an Uaighe teat agin be muidir géirí obair dheanú láfasin tríd na main hóisiilta tríd fi sé an ceá music videos le YouTube agus tá an cineal an scópa tugainn agus an na smuointí tugainn agus tá teatas ón club Uaighe be ar siolagin ceantar na páistí an stofa tá siad a géirí deanú tá na haisinna le New Hampshire agin an seo leis an stofa dheanú so tá neart spás agus haisinna agus sim agus cineal foiinniuh a le agin foioi lethar agus tá muidir géirí sin nach chuneal agus a chur an cin a maihan seo.